Ehehehe, ognuno Ti vede un po' male l'orecchio, Antonio No, ma tanto Oggio! Dami Yeh, ciao Antonio Oggio! Vieni Yeh No, prendila, prendila Adesso mi faccio tirare qui su, eh Vai Al buio! Ehehehe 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 Dai! Dai! Mi piace! Io ce n'ho mai più a velo Non faccio capire Ehehehe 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 Grazie.